Хакасиядағы чайаачылар туразында чыылысхан чонны поэт Игорь Мамышев «Чирім кіні» аттығ кибелістер чыындызынаң таныстырды. Кинде ікі тілнең чарых кӧрген. Кибелісчі пір саңай ікі тілнең тузаланып, хоос сӧстеріне рифма, ипти паза сіліг салып одырча. Чыындызар поэттің позы пасхан 39 кибелізі киріл парған. Ідӧк ол саблығ орыс чайаачылар Николай Гумилёвтың, Валерий Брюсовтың паза Александр Пушкиннің иң не матлама тоғыстарын хакас тіліне тілбестеп айғас парча. Хынғам сағаа, хыныс чӱреемде минің, арсаң даа узарға маңнанмаам. Чол пірдее чобалдырбазын сині, ӱзелдірерге сині сағынмаам. Хынғам сағаа ізеніс чох, сымзынып, чалтан чӧргем, амзаам кӱннес ачиин. Хынғам сағаа сынли, уғаа ачынып. Худай сағаа тиңни хыныс пирзін. Пу стихті позының оңдайы хоостыра ідӧк Россияның писательлер пірігізінің араласчызы Сергей Майнагашев хығыр пирген. Ол аны хаҷан даа тілбестерге чапсынғанох, амды позы ох чіли кибелістер романын пас саларға чахаан. Игорь Мамышевтің пасчатхан узын чоо махтаан. Паза пір килкім чайаачы кізі килді, кибелісчі. Мин санапчам, аның сині, чайаачы сині уғаа улуғ. Піди сынап чоохтаза, ол ікі тілнең пасча, хакас тілнең пасча ипти кибелістер, орыс тілнең пасча ипти кибелістер. И аның сағынған сағыстары пу чайаачы кӧңні хоостыра алғым. Ол кибелістің чорығында, чӧрізінде, пу ритм орыстап чоохтаза, анда оңнапча, и аның сағыс хоостарында пу кибірлі пӱткен нимелер, аның мындағ матлама кибелістер хандыра килчелер мындағ. Пу пурунғы пістің чозахтарны алза, хакас чонның, пістің мындағы чонның, я, тархын прай ибіре ол аны хайди тіп алғыстырча. «Чирім кіні» аттығ чыындыда кибелістердең пасха поэттің істіг кӧңнінең сыххан сигіс сарын пирілче. Игорь Мамышев национальнай культура кінінің гимнін пас салған. Ағаа хоза орыс тілінең тілбестеен саблығ ырларны кир салған. Ол пӱӱнгі кӱнде уғаа кирек тоғыс, таныхтаан чооғында Хакасиядағы композиторлар пірігізінің кнезі Герман Танбаев. Улуғ «Я люблю тебя, жизнь». Хайдағ мына илбек сарын, хайзын хынысты кӧзітче, я, чуртасты кӧзітче, ол Соловьёв-Сидориннің сӧстерін прай ӧтірбе. Кізі сарнапчатса, аны ол олох тыннаң тынып, олох сағыстаң толдырча. Презентацияда чайаачылар туразының тоғынҷылары, Хакасиядағы писательлер пірігізінің кізілері паза поэттің чағын туғаннары араласханнар. Иң аарлығ аалҷы полған Игорь Мамышевтің іҷезі Нина Ефимовна. Ол тун оолғыма чуртаста чахсы ла кізілер тоғасчатханына тың ӧрінчем теен. Оларның тӧрееткен іҷезіне хыс кізі осхас чылығ паарсах хайиин залда одырғаннарның хайзы даа сизінген. Поэттің туңмазы Евгений Мамышев ідӧк уғаа пӧзік чайааннығ кізі. Аҷазының кибелістерін кӧріп, пірсінде чон алнына сығарға кӧктірібіскен. Анаң сығара кӧместең, кӧместең, кӧместең ол чолға турыбысханда, хайди тирге, ӧӧр кӧдіріл сыххан. Вот, и позының, хайди тирге, потенциалы азыл пари. Пілбинчем, мының алнынзар хайдар, хайди тирге, азылар ол, но ізенчем, мының мындар хазых ла полза, пӧзік чидіглерге читер харындазым. Игорь Мамышев кибелісчі полып теен парған туста азыл килген. Аның пасчатхан оңдайы саблығ поэт Моисей Баиновтең наа тӧӧй. Хакас поэзиязы узах поларына ізеніс пол килді. Наталья Табакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.